Kumusta ang mga pinya niyo? Ay, pinya niyo. Mga pinya san iyo fruits in a basket. Mayaon kami ginlabian kanina nga nakadto nala ginpilak nala sa daplin. Na kung tutuusin bisan pusit pwede man ito niyo himuon kuan dulce. Permi na gudla ini kada pagpapasko, kada pag New Year, ini nga mga paraghimusin nga fruits in a basket. Ang ginamit ang mga hilaw, ang mga pusit, ang butong pang mga prutas. Piniya nga nagmulukat-mukat pala, pakwan nga bukad pala, gin butang na pakwan nga para pala sinya kami yuo, gin bubutang na dikan danay mga dunot pa mga fruits nga ginbubutang sanglit pamati diri ta ito nakakabuy na sa diri ta iton pampaswerte nga mga fruits in mga dunot man, in mga pusit man, in mga hilaw man. Kay pag diri iton makaon kadi nagkaragam sin grasya gaba ta iton sa iyo labi na hud sito nga mga nagtitinda naghihimos ito ng mga fruits nagagabaan man liwat ini nga namalyo kung ipipilak pero alam man diri ipilak na syempre dunot man o kaya paan man kasi ito pusit man basta iba-iba lason ang paggaba anibad panla ditoy aniba man dako sanglit ako mas natuod talaga nga pag-upot nala sa kinabuhi pangingkamot pagtrabaho nan syempre of di man gihapon sin mao pa pamatasan pagpaubos nan pagtuo pagtapod sa makagarahom pangaro sin bulig pagampo para ang tanan nga mga grasya dumatong sa imo ang tanan nga mga bendisyon imo makabot ayaw inasa sa mga ligpuyok ayaw good ni inasa kay diri ang mga ligpuyok ang pampaswerte haon good iton sa iyong mga talinguha ngan diskarte sanglit ayaw na kamsiton nga mga daramo pa nga mga pamahiin kay swad na nga ni siton nga mga kamutangan aninanabo ito nga mga pamahiin nagiging pamahuin pamahuin kay syempre nagbabaw kay mga dunot man ang mga fruits di kan mga pusit